Мынау әнші, арт жақта оркестр, арнайы той иелеріне, келген қонақтарға тілеуіміз, концерт береміз. Топтың аты қандай группа ме? Группа! Құрдастар. Группа! Группа! Бардак кезей. Адай, группа! Бардак. Ал, олай болса, аспаптарын маусын көріңізі, сені әдейі ортаға қалдырып отырмын. Ең ішінде лучшы әнші күшті бат салысатты. Так что камера бәрін дайындай, арнайы той үйлерінің құрметіне біздің жігіттердің атынан концерт! Қабырамызды! Қабырамызды! Баскетбола! Баян! Пианино! И саксофон! Ara, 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 ara. Ben şimdi ben sasa.